Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang dimuliakan Al-Fadhil Syekh Muhammad Nurdin Mahmud Al-Banjari Al-Makki, selaku penceramah kita pada petang ini. Yang berbahagia Tuan Haji Abdul Jamal Datuk Seri Panglima Tun di Sakaran, yang berbahagia Datuk Imam Besar Datuk Haji Imam Muhtaramu, yang berusaha Ustaz Haji Bungsu Aziz mengurusi dakwah, yang dimuliakan semua barisan pimpinan ahli jawatan kuasa Masjid Bandaraya Kota Kinabalu, seterusnya pada semua yang hadir dalam Allah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, pada petang yang penuh bermakna ini, marilah kita sama-sama menyatakan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita dilimpahkan kurnia sehat, keafiatan dan kemakmuran serta keamanan dapat kita petang ini untuk berhimpun dan berkumpul insyaAllah dalam satu tujuan dan satu matlamat, yaitu mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dalam masa yang singkat ini, pihak jawatan kuasa mengucapkan terima kasih kepada Al-Fadhil Syekh Muhammad Nurdin, yang walaupun beliau sibuk dalam kuliah-kuliah beliau, namun atas ukhuwah Islamiyah menyampaikan ilmu dan dakwah, beliau meluangkan masa dalam beberapa masa yang singkat ini di Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Untuk makluman tuan-tuan muslimin dan muslimat, sebelum beliau untuk mengutarakan pengajian kitab kita pada petang ini, saya mohon untuk memperkenalkan sedikit ringkas biodata beliau sebagai pengenalan lebih ringkas insyaAllah. Beliau adalah Al-Fadhil Syekh Muhammad Nurdin bin Haji Marbuh bin Abdullah Tayyib, dilahirkan pada 1 September 1960 Masehi di sebuah desa bernama Harus, Muntai, Banjarmasin, Kalimantan Selatan, Indonesia. Beliau merupakan anak ketiga dari 7 adik-beradik dari keluarga yang taat beragama. Beliau adalah pendidikan awal sekolahnya itu di sekolah rendah Harus pada tahun 1974. Beliau belajar di Pondok Pesantren Nurul Islam, namun beliau tidak sempat habiskan pengajian. Beliau serta keluarganya telah berhijrah ke tanah suci Makkahul Mukarramah. Bermula pada tahun 1974 hingga 1982 beliau menghabiskan pengajian di madrasah Sauratiyah. Antara guru-guru beliau di sana ialah Al-Allama Sayyid Amus rahimahullah. Jadi saya rasa biodata beliau ini panjang, kalau kita nak teruskan mungkin memakan masa, cuma sedikit saja untuk pengenalan beliau. Pada tahun 1983 beliau melanjutkan pengajian ke Universiti Al-Azhar dalam jurusan syariah Warihah sehingga Tahirah, sehinggalah mendapat sarjana muda. Kemudian beliau meneruskan lagi pengajian di Ma'had Ali di Darasat Islamiyah di Zamani sehingga memperoleh diploma dirasat kuliah pada tahun 1990. Itulah di antara serba ringkas yang saya dapat sampaikan untuk makluman tuan-tuan. Jadi tanpa membuang masa pun begitu cemburu bagi kita, maka saya dengan penuh ta'zimnya menyebut Al-Fadhil Syekh Nurdin Haji Marbuh bin Abdullah Tayyib untuk menyampaikan pengajian kitab kita pada petang ini. Falyatafaddal mashkur.
sendiri dengan bisa dilakukan dengan biasa berasa. Ucapan terima kasih kepada Presiden Tuan Tuan Muslimah tetamu Allah jaga wa'ala tetamu istimewa kepada yang lebih agung daripada yang agung dan lebih mulia daripada yang mulia dan lebih istimewa daripada yang istimewa tetamu sang pencipta. Mudah-mudahan detik-detik waktu yang berbahagia ini kita sebagai tetamu Allah kita dapat mengawal diri, menjaga diri, menjaga hati, menjaga perasaan sebagaimana layaknya sebagai tetamu Allah di rumah Allah yang tentu tidak ada tandingannya dengan tempat-tempat yang kita terikati, apakah itu dengan istana negara, istana merdeka, istana Yamawa, istana As-Salam, dan seluruh istana-istana yang ada di seluruh dunia. Tidak ada satupun yang menandingi tempat yang kita tempati sekarang pada saat kita menjadi tetamunya Allah. Jadi kalau macam itu kita berpeluang untuk mendapatkan kehormatan tersebut, jaga adab, jaga diri, jaga hati. Pada saat kita sedang berada di rumah Allah Jalla wa'ala, di tempat yang kawan pada untuk kita datang, solat kita melaksanakan sembahyang di tahiyatul masjid, di tempat yang kawan pada untuk kita masuk, solat dengan kita menyiapkan al-i'tikaf, di tempat yang kawan pada untuk kita berkunjung, kita mendapatkan doa rahmat, maghfirah, dan juga untuk bersama daripada para malaikat Allah Jalla wa'ala. Jadi kalau tidak memahami dan tidak mengamati hakikat yang saya sebutkan tadi, itulah yang membuat suasana di dalam masjid kadang-kadang jadi kacau hilang. Budak-budak berlari ke sana kemari, kita pun juga duduk dan santai, menyendarkan dalam belakang kita, atau juga dengan punggung kita, kaki kita kadang-kadang kita munculkan pada kiblat. Kenapa? Karena kita tidak tahu kita sudah berada di mana. Jadi kejahatan itu bermakna seketika dengan kita tidak dapat membedakan antara tempat dengan tempat. Tentu kita akan komplain, kita akan menyalahkan. Kalau ada di antara daripada kita 10 orang berjumpa untuk mendapatkan kehormatan bertemu dengan yang berbuat agung, dan sebelum kita melakukan pertemuan dengan beliau, kita ditempatkan di tempat yang agak berdekatan dengan istana atau di perbuatan yang menunggu kita di dalam bilik yang berikutnya, sedangkan kita menunggu di luar. Tentu kita akan kurang sopan kalau seandainya ada daripada peserta yang 10 tadi itu berbarika, menyelenggarakan, meniarakan, bersimpang, SMSK, sedangkan yang di pertuan agung ada di hadapan kita. Macam kita rasakan pada saat kita menjadi tetamu Allah Jalla wa'ala, tidak akan nampak kejanggalan duduk, berdiri, atau juga dengan hal-hal yang seumpamanya. Kalau pada saat sedang dalam benak dan ingatan kita, aku menjadi tetamunya Allah di rumah Allah, di istana tidak ada yang namanya sembahyang tahiyat di istana, di office tidak ada yang namanya sengaja untuk i'tikaf di office ini karena Allah Ta'ala, dan tidak ada yang namanya yang i'tikaf di masjid, niat atau sembahyang tahiyatul masjid. Kita belum pernah tahu ada dengan seseorang melaksanakan sengaja melaksanakan sembahyang tahiyat istana 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar, itu tidak ada di mana, di masjid saja. Jadi masjid kita ini mempunyai nasib yang berbeda. Kadang-kadang menangis, kadang-kadang sedih, dan kadang-kadang seronok dan senang.
sedih yang seketika kita tidak ada, datang pelancong yang datang berkunjung, yang dengan kehadiran mereka tidak mungkin daripada setakat atap gambar, pakaian tak senonoh, tidak tutup aurat, sedih, ya Allah, bantu menangis, pas menangis, semuanya sebab menangis. Kenapa dengan nasibku jadi begini? Tapi aku sudah dimuliakan seketika. Allah pilih untuk menjadi masjid, untuk bergabung. Pasir yang pertama, air yang kedua, semen yang ketiga, bangkai yang keempat. Mereka merasa seronok. Kenapa? Sebab tidak jadi bukit jalil. Mereka merasa senang sebab tidak jadi kelab malam. Kenapa? Sebabnya bagaimanapun ini mereka akan menjadi saksi kepada kita nanti pada hari kiamat. Jadi awalnya selamat subuh. Keseronokan itu dari mana? Karena di pada saat saya masih dibawa sama lori sama trailer, daripada kelang semen, daripada tumpukan pasir yang dibawa ke Bukit Jalil, yang dibawa ke gelap-gelap mana, yang dibawa ke gelap-gelap maksiat, pasir yang dibawa untuk darah yang terbesar, rasa sedih, ya Allah. Kita akan bersyukur dengan benda-benda tertentu, kita akan bersyukur dengan benda-benda haram. Sebenarnya dengan pasir, batu, bata, kayu, besi dan yang seumpamanya, saat ketika dibawa kemari, mereka seronok sungguh. Kenapa? Sebab akan bersama dengan hamba Allah yang sembahyang, yang berzikir, yang beribadah, yang mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seronok, betul-betul merasa lega dan mulia. Saat ketika Allah takdirkan mereka menjadi saksi kepada orang-orang yang beribadah, menjadi saksi kepada dosa yang rukuk, raki'an, sajidan, musalliyan, syakiran, zakiran, hamidan, lil maula jalla wa ala. Tapi kadang-kadang suatu waktu mereka merasa sedih dan duka. Jadi kata Masih hari ini syukurlah alhamdulillah masih ada pengajian lagi. Syukur-syukur masih ada orang yang sembahyang berketika setelahnya. Tapi bisa hari anak agak risau sebab kita jadi tumpah pelancong yang datang. Nah, pada ketika kita tengok gambar gambar saja, tak ada yang masuk. Jadi gelisah mereka dan rasa sedih mereka. Kenapa? Sebab mereka nanti pada kiamat akan menjadi saksi kepada benda yang negatif, bukan menjadi saksi kepada perkara yang positif. Saya jangan merapu saya. Dari mana pula bendaku? Mana ada saksi finansial yang seumpamanya? Tak merapu. Ini memang betul. Ini hakikat. Ini suatu hal yang harus dan perlu kita perkatakan. Kenapa? Sebab bukan setakat akan menjadi saksi kepada kita di kalah. Itu dengan uang kepada kita itu akan boleh berlimpah, berkah, memastikan pergerakan saya duduk di sini, saya senyum, nanti kelihatan senyum, saya ketawa akan kelihatan ketawa, saya bergerak akan kelihatan bergerak, saya letakkan tangan sukuk akan apa semacam tunjukkan tidak terubah. Dan kita sekarang berada dalam kehidupan sehari-hari sudah berada di bawah rekaman Allah Jalla wa'ala yang satu akan menjadi saksi. Allah berfirman, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari kami akan bisukan mulut mereka dan bersaksi kepada kami kaki